Abot langit ang kaugmahan kan 29 anyos na wedding coordinator sa Goa, Camarines Sur na si Junjan Pakay. Makalihis na magdaranin kilig sa netizens ang mga sweet na ladawan niya na puro paksan an sa iyang bride. An sa iyang kliyenteng bride. Sa mga litrato kayang ini, huhunaon na sindaan bagong kasal. Alagad wrong daayan, sabi ni June. Coordinator da siya, asin bako ang groom. Istorya niya, to the rescue sa naman siya sa bride huli ta malaboy ang agihan pasiring sa mismong reception. Kaya dahi na siya nagduwa-duwa pang paasanon ang bride. Dahi niya sa nadahunaon na ang mga eksenang ini ang ma-viral. Yung post ko naman, laro-laro lang, wala naman talaga akong intention na like kung actually hindi ko na-expect na magwa-viral yun. Bale, nung sinend niya sa akin yung picture, katuwaan lang na pinost ko sa Facebook account ko. Tapos yun na, sunod-sunod na yung na-feature na ako sa iba-ibang news. Sigun kay June, nakatuodan niya na ini sa iyang 5 taon ng trabaho bilang dugang na serbisyo sa saindang mga kliyente. Enero 25, kan ginibo ang seremonya sa Banwaan kan Tigaon. Siya mismo ang nagpresentar na paasanon ang bride mantang pig-aralayan man kan sa iyang mga pag-iriba ang groom, ngani ang mga ini, anday madugian. Garden wedding kaya ang tema kan kasal, asin nagkataon man na mauran. Bale, pagod na din that time si groom. At since maputik na dun sa may putik na dun sa portion na pipicturan. Ngayon, ayoko naman na madumihan yung wedding gown ni bride and also yung suit ni groom. Bale, ako na lang yung nag-initiate na buhatin si bride. Ang karahayan kan grupo ni June ang labiman na naapresyar kan bride na si Mary Joy. Yun naman po kasi nangyari to, yun nga, pictorial, so medyo nagmamadali na. Tapos siya kasi yung katabi ko nung nangyari yun. Kasi nag-a-assist. Tapos sabi ko kay Sir Jay, sabi ko na kayo ako, maputik yung daan, lulubog yung heels ko, baka sabi ko matumba. So ang ginawa ni Sir Jay yun, dali-dali niya akong kinarga patawid dun sa photoshoot nga. Pero si Mr. ko kasi nasa likod, ina-align din naman ng isang assistant din po ni Sir Jay. Hindi na rin naman ako nabuhat ni husband kasi nga si Sir Jay na yung gumawa kasi yun nga, biglaan. Asigurasyon naman ni June na ang mga pag-umaw na sa iyang naresibe, gagamiton niya man na inspirasyon, ngani mas maging marhay na wedding coordinator. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.